사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 닿다 볼만한 말로 담아 괜찮은 결말 그거면 됐다 널 사랑했다 우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기며 조용히 막을 내리죠 에이 괜찮지만은 않아 이별을 마주한다는 건 오늘이었던 우리의 어제에 되는 내일이 없다는 건 Satu, dua, halo. Ayo, Kamu yang ngomong, aku gak bisa. Hai semuanya. Hai semuanya, jadi sekarang kita lagi ada di Chico Cafe. Nah, kali ini kita akan mencoba sesuatu makanan rekomendasi dari dia seorang K-popers. Katanya ini merupakan makanan yang Korea banget ya. So kita langsung coba aja ya. Oh ya, ini tuh kayak apa ya? Ramen. Dan itu kayak supnya Korea gitu. Oh, supnya Korea. Dalamnya tuh nih ya, ada soun. Soun? Ya, soun, kan soun. Aduh, panas. Itu namanya sundubu jjigae. Oh, apa? Sundun? Sundubu. Sunse. Sundubu. Itu artinya tahu. Oh. Jadi di situ ada tahu pastinya. Oh. Di sini supnya adalah pokoknya Korea banget lah. Oke, oh, aku belum pernah makan ini seperti ini ya guys. Jadi kayak aku mau nyobain ya. So, Awas panas tapi. kan langsung aja cobain. Itu sendoknya di dalam. Nah, udah gitu lah. Cobain mbak. Cobain. Ada apa aja tuh jelasin dong teh. Nih di sini tuh ada tahu, ada dagingnya juga, tuh daging sapi, Oh, itu daging sapi. daging sapi, Ini jamur ya? ya mau. Ada telur juga, tuh telur tuh. Oh, panas sayang sih. Jadi kita langsung coba aja ya. Bismillah dulu tetap. Oh ya, kalau ngebaru sama lima rejak sama lu cuma. Ini pakai nasi ya. Oh Kamu iya, nggak pakai nasi? lupa. Ini nasinya jadi satu mangkok sup ini banyak banget isinya. Pokoknya kenyang banget lah. Karena Iya. satu mangkok nasi itu Dan segar juga sih bagi kalian yang lagi punya gitu ya. Tapi itu kan tentang kehidupan pusing banget. Kalian bisa makan ini aja ya biar kalian tuh nggak pusing lagi gitu. Karena tuh Karena ini tuh seger ya. mungkin ya. Tuh. Nih. Rasanya tuh kayak asam pedes gitu. Apalagi kalau yang kamu suka banget sama asam-asam kayak gitu. Tapi Ada kimchi juga, itu lebih asam dari ini. Pokoknya asam Tapi mirip pedes ya sama ini. mirip banget. Dari asam sama lebih pedes gitu. Pakai nasi. Gak mas. Ke bahasa Koreanya apa? jalmakki semida. Jalmakki. jalmakki semida. Jalmakki semida. Kalau di Korea itu lebih banyaknya makanannya sayuran ya teh. Pokoknya sayuran, apa sayuran kayak makan daging pun dia pakai seladanya itu. Selada. Kalau selada yang kalau di itu selada yang kayak buat lalap-lalapan di rumah. Ya pokoknya kalau di Korea tuh makan daging aja dia pakai selada dibungkus. Oh, ini apa nih? Selada. Bawang daun itu. Aku kurang suka sayur sih sebenarnya, tapi percobaan lah ya. Ada dagingnya, ada telur, ada jamur. Udah kan? Dibuang aja. Ya udahlah. Hati ayo nih. Ya, bukan deh ini. Toge. Oh iya bukan. Berarti orang Korea itu sehat ya, umurnya panjang-panjang ya nggak sih? Iya. Karena makanannya itu sehat. Pedes tau lama-lama. Tapi enak kok. Kalau buat orang yang lapar, kayak aku. Dia udah pernah ke Korea, jadi dia tahu rasanya gimana sih makanan Korea gitu kan. Banyak sih. Terus tentang makanannya. Makanannya gila. Aku tuh ke Korea tuh justru untuk makanannya. Kenapa tuh makanannya? Aku tuh
K-popper tapi kayak ke K-popnya tuh kalau pas lagi ke Korea tuh aku lupa gitu. Kayak soalnya lebih ke makanan Korea gitu. Udah gila. Makanannya Korea tuh mantap jiwa. Mantap. Apalagi tteokbokkinya tuh ya, tteokbokki. Aku nggak nemu tteokbokki yang mirip sama rasa tteokbokki Korea. Benar udah gila. Emang rasa tteokbokki Korea kayak gimana sih? Emang ya? Rasanya tuh beda gitu, kayak pedasnya Korea gitu, terus asin manis gitu. Campur. Apalagi kan kalau di Korea tuh dingin ya. Aku kesana waktu pas winter. Jadi pas dingin tuh kayak makan pedas tuh cocok banget menurut aku. Hangat gitu banget. Jadi itu badannya hangat ya, terus sehat gitu. Mendingan agak dekat tanda katanya. Orang Korea tuh ramah-ramah banget. Meskipun aku tuh berhijab gitu, tapi mereka tuh malah bukan mendiskriminasikan aku, tapi kayak mereka tuh jadi kepo sama iklan kayak itu kamu nanya gitu, itu kamu pakai apa, kok harus ditutup sih gitu. Terus kayak kamu kenapa sih harus sholat gitu, terus kenapa baju kamu tuh tertutup. Mereka tuh malah kepo gitu, bukan menjudge kita gitu, Nggak seperti media yang katakan gitu. Nggak Jadi seperti beda banget gitu. beda banget. Terus kayak malah tuh orang-orang Korea tuh apa sih, aku lupa tuh. Kamu waktu berbicara sama orang Korea itu pakai bahasa apa? Aku pakai bahasa Korea. Kamu bisa sedikit. Oh, sugoi. Keren apa bahasa Korea ini keren? Korean Keren. debak ya. Oh, debak. Debak musyitar juga bisa. Masih top. Musyitar. Terus terus aku mau ngomong apa tadi, oh ya, orang Korea tuh baiknya banget. Orang Korea tuh, aku kan kayak food addict banget gitu, jadi kayak segala makanan tuh aku makan gitu. Nah pas aku mau makan, nggak sengaja tuh aku mau makan sosis. Kalau sosis itu sosis babi, si penjualnya tuh ngomong ke aku, ini this is not for you katanya gitu. Kayak ini babi tuh nggak boleh buat lu gitu. Dia tuh kayak ngasih tahu gitu. Ya Allah, itu baik banget, kayak ya Allah aja lu nggak ngasih tahu gitu, gue udah makan babi kali gitu. Tapi kalau aku ke Seoul nggak ada diskriminasi sama sekali. Kamu ke Seoul itu dalam rangka apa tuh? Main. Aku mencari food gitu. Food addict dia. Cinta traveling juga ya? Ya, traveling banget sih aku. Nantilah coming soon ya channel traveling aku. Nanti kita menunggu ya. Amin. Mudah-mudahan. Aku makan ini dulu ya. Ini tuh hotdog. Coba liatin dong. Ini apa? Kayak Korean pancake gitu. Ini beda sih sama hotdog aslinya di Korea. Apa bedanya nih? Topok ya? Hotdog. Oh, hotdog. Ya. Oke. Hotdog asli di Korea tuh gimana ya? Jadi cara bikinnya tuh kayak ya pancake gitu, bahan-bahan pancake, tapi dia tuh dipaksain kayak pakai kayak gini nih, kayak yang pipih gitu, pokoknya kayak itu ditekan gitu caranya. Oh, jadi manual. Cara bikinnya tuh digoreng gitu, ditekan. Itu harga 1.000 won, kayak won tuh kalau diurutin 12.500 kali ya. Kalau baknya tuh kan keras ya, kayak di oven kan ya. Kalau ini digoreng. Oh ini digoreng? Iya, seharusnya kayak Iya, gini. cobain deh. Sayur asam loh. Makanya aku mikir, lah ini kayak rasanya nggak aneh gitu. Emang iya sayur asem kayak gini ya? Tapi Sayur sayur asam tuh lebih manis. Sayur asem versi Korea lah ceritanya ini. Bagi yang stres ini benar bagus. Dalam artian stres nugas, stres nirmana, stres nirmana coy. Ini bagus, makan lah ini. Kalau Mbak nggak ada yang susah apa Mbak? Jurusannya? Matematika ekonomi ya sih. Gila banget itu. Sekali nugas 5 bab. Serius? Ya. Terus dikumpulinnya kapan tuh? Deadline? Deadline-nya udah kemarin. Dikasih waktu berapa hari tuh? Seminggu sih. Lumayan lah. Seminggu 5 bab coba.
sih hotdognya enak banget, sumpah. Aku tuh bahkan kayak lebih suka hotdognya Chingu daripada hotdog Korea asli. By the way, ini minyak gede-gede ya. Itu maksud, oh, ukuran saunya tuh besar ya. Maksudnya emang gitu ya? Emang gitu. Kalau aku deh, Enak deh, pokoknya manis-manis gitu deh. manis-manis gitu deh. Kayak omongan mantan. Pahit. Enggak sih omong mantan aku. Manis sampai sekarang. Oh, nggak bisa move on. Kayak gini nih, yang gagal move on kayak gini, kayak gua. Ya ngaku. Gak apa-apa ya. Kode tuh. Nih, kalau mantannya Vika nonton, gimana nih? Enggak, gak bakal. Dia gaptek banget. Kalau dia nonton, beneran loh. Kamu salam-salam dong. Mantan kamu ada yang mau ingin disampaikan tidak? Cukup disimpan di hati aja. Nah, cukup Allah yang tahu ya. Aku ada lagi waktu itu. Oh enggak, ada yang ngakak. Ada cerita ngakak banget. Kayak waktu itu tuh di kereta. Kan kita tuh ngobrol. Kan kita suka ngomongin orang ya pakai bahasa Indonesia. Kayak misalnya, tuh lihat itu kayak bagus banget. Bisa kayak gitu-gitu ngomongin orang gitu. Kayak orang mereka nggak ngerti ini gitu bahasa gua gitu. Ya udah gua omongin kayak pakai bahasa Indonesia. Terus pas waktu itu suatu hari lagi di kereta di Korea ya. Terus aku tuh kan ngomongin orang ya kayak opa ganteng gitu ya, opa ganteng pepet gitu ya. Tahunya di belakang ada yang ngerti. Ini gimana? Orang Indonesia juga kata dia orang Korea apa dia ngerti bahasa Indonesia gitu. Sumpah aku tadi sinbat di situ, ya Allah malu banget. Malu banget sumpah. Lu Korea asli ya? Asli, gue bisa bahasa Indonesia gitu. BTW sekarang tuh di Korea tuh bahasa Indonesia tuh lagi hits banget gitu. Bukan hits ya, bukan hits tapi banyak peminatnya yang buat belajar bahasa Indonesia gitu. Mau tahu kenapa? Lagi naik daunnya? Bukan gitu. Gimana dong? Banyak perusahaan Korea yang ke Indonesia dan membutuhkan orang yang bisa bahasa Indonesia dan bahasa Korea. Aku juga beli es krim. Udah mau cair kan? Ya lumayan. Kita belum minum dari tadi. Belum. Di ini dulu ya. Ini aja. Expert. Aduk-aduk ala Pika. Aduk itu udah terjadi. Sorry. Mana aku kan tapi. Warnanya jadi ungu. Enak. Sebenarnya kayak Bapak. itu semangat kan? Makanya aku dari tadi Gitu. ini kayak manisnya pas dulu nggak berlebihan gitu. Kalau ini benar-benar Ini asam banget, tapi sumpah dari tadi makanya aku kayak gitu rasanya. telurnya aku pengen nasi deh. Itu kan bener. Telurnya emang nggak enak kalau aku makan. Hampa gitu kalau nggak pakai nasi. Lembut banget. Beda banget kalau tahu Indonesia tuh kasar. Ya, kasar. Terus ada puding-pudingnya. Kok ini Gimana aja kayak cowok-cowoknya kasar. nggak semuanya lomba. Tergantung sih.
Alhamdulillah. Kita lagi sih. Guys, aku belum habis. Oh udah, kenyang nasinya. Kayak misalnya obat-obatan sirup gitu. Nah ini rasa minumannya kayak gitu. Masih agak kamu coba nggak? Iya. Coba lagi. Enggak. Ini dikit lagi sih, aku harus semangat dikit ini. Ini mah tapi nggak sengaja ya. Maafin aku ya Allah. Kenapa? Aku tuh makan jajangmyeon waktu di Korea. Lu jamnya apa tuh? Jajangmyeon tuh mie hitam gitu. Mie hitam pakai daging gitu. Bukan mie yang itu bumbunya. Terus? Dari soybean gitu. Nah terus aku tuh makan itu. Ada dagingnya gitu kan. Enak banget, gila enak banget. Terus aku baru tahu itu tuh babi. Ah? Terus gimana dong? Ya aku kan nggak tahu. Tapi enak. Enak banget. Tada. Ada aku. Gak apa-apa. Aku lagi di Di crop bisa, di crop. kaget tadi. Sekarang aku akan mencoba apa namanya hotdog ya. Hotdog. Jangan pakai K ya. Nanti jadi apa? Oke. So sekarang ini kuenya tuh kayak bakpia bentuknya. Nah, dikasih es krim gitu. Oke, jadi sekarang aku mencoba aja gitu ya. Wah, lumayan tebel ya ini. Kalau aku nggak tebel. Ini tipis. Itu gimana? Oh, kayak crepes. Nggak krepes sih segini lah. Oh, kalau aslinya hotdog ya, hotdog. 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 Migas. Oh, Alay maaf ya, si Ariel yang alay. kalau ini tuh tebel cucu. Tebel gitu. Ini keju ya. Nggak. Ini nggak di waro. Nggak di waro. Oh, oke, so sekarang waktunya mencoba hotdog. Hotdog. Masih ada daging. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya kayak martabak. Bukan, kayak roti. Terus ya. Kayak mahal. Aku kayak cuman muka doang tau, karena backgroundnya tuh hitam. Kerudung aku itu kayak cuma muka doang. Tuh. Problem, sorry. Bisa di-cut, Vika. Cut ya? Ya, Salah bumbu. Apa bumbu? lagu bumbu. Jadi bumbu. Bem apa bumbu? Bumbu. Bem. Oh, bem. Bem yang Emang bem.